Nangin tradisyon run kang Hot FM Bugasong ang pagpatigayon kang Regalo Mula sa Puso ngayong Pasko. Tuigan nga kampanya kang Hot FM Bugasong bilang pagpasalamat sa suporta, pagpalangga, kag padayon nga pagsakdag kang mga pumuluyo sa dyang istasyon. 12 anyos nga padayon nga nagaulikid, nagapayuhum sa mga katawhan, kag ilabi sa tanan, pagpabatyag kang pagpamalangga sa mga kubos, kag gindugangan kang pagsuporta sa mga nangin biktima kang Super Typhoon Yolanda. Amo man dya ang panahon sa diin ang mga broadcast DJs ang nagagwa sa announcer's booth agud makita ang realidad, makaimaw sa mga pumuluyo nga nagapamati sa radyo. Ang Hot FM Bugasong, sa pihak nga kami ang naapektuhan man kang Super Typhoon Yolanda, pero wara dya nangin upang agud nga padayon kami sa amun tuigan nga misyon. Kami, instrumento gid lamang, tulay kang mga katawhan nga handa magbulig. Kon wara ang suporta kang mga tawo sa likod kang dyang istasyon, ayhan dya magapabilin gid lamang nga sangka daramguhanan. Wara ginasukol ang suporta, lamang nga dya dapat halin sa tagipusuon. Ang Super Typhoon Yolanda nagpapag-un kang amun tuigan nga kampanya, ang Regalo Mula sa Puso ngayong Pasko, kag dya kadungan run kang Radyo Abot Kamay Sagip Buhay. Amo man dya ang panahon nga gusto namun magpasalamat sa mga katawhan sa likod kang amun tampad nga pagbulig kag pag-inspirar sa mga pumuluyo. Sa kadya nga tuig, ang Barangay Guiha, Jinalinan, kag Paliwan ang amun ginsuportahan. Halin sa pagpaabot kang mga regalo, sa pagpamutos kag pag-asikaso kang mga sarakyan, hasta nga dya mismo ang madara direkta sa kabarangayan, agud nga ang mga pumuluyo makaagum man kang grasya nga halin sa ginapangabudlayan kang amun mga radio partners and sponsors. Mga ulap ang aking katabi, ngunit hindi ako nag-iisa, pagkat ikaw ay nandito na. Mga tala sa iyong mata'y aking batid. Bawat kislap ay may pag-ibig na hatid. Sa mga hangarin nating tapat, kayang baguhin ang lahat. Magagandang larawan ng ating bukas, ngayong Pasko ay magniningas. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwigan ng pagmamahal, pinagpala ng Maykapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Magandang tadhanang naghihintay, pupuntahan natin magkasabay. Tibok ng puso nag-iisa, sa loob nito'y taga-rito ka. Magagandang larawan ng ating bukas. Ngayong Pasko ay magniningas. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwigan ng pagmamahal, pinagpala ng Maykapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Sa hirap at ginhawa, umiyak man o tumawa, malayo o malapit, tayo ay sama-sama. Tagumpay natin ay pagdiwang. Pagdiwang. Wala nang panahon kundi ngayon. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Duyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng Maykapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Duyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng Maykapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ako'y naririnig. Ano nga bang halaga ng buhay sa daigdig? Darating ba ang isang ngayon at magbabago ang panahon, kung ang bawat pagdait ay laging pabulong? Aanhin ko pa dito sa mundo, ang mga matang nakikita'y di totoo. May ngiting luha ang likuran at paglayang tanong ay kailan. Bakit di natin isabong ang pagmamahal? Sundan mo ng tanaw ang buhay. Mundo ay punan mo ng saya't gawing makulay. Iisa lang ang ating lahi, iisa lang ang ating lipi. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pang-unawang tunay ang siyang nais ko. Ang pagdamay sa kapwa'y nandiyan sa palad mo. Di ba't ang gabi ay mayroong wakas? Pagkatapos ng dilim ay may liwanag. Araw ay agad na sisikat, iilawan ang ating landas nang magkaisa bawat nating pangarap. Sundan mo ng tanaw ang buhay. Mundo ay punan mo ng saya't gawing makulay. Iisa lang ang ating lahi, iisa lang ang ating lipi. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pang-unawang tunay ang siyang nais ko. Ang pagdamay sa kapwa'y nandiyan sa palad mo. Sundan mo ng tanaw ang buhay. Mundo ay punan mo ng saya't gawing makulay. Iisa lang ang ating lahi, iisa lang ang ating lipi. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pang-unawang tunay ang siyang nais ko. Ang pagdamay sa kapwa'y nandiyan sa palad mo. Ang mga radio DJs may anda man nga nangin eksperyensya bilang pagpakigbahin sa dyang tuigan nga kampanya. Okay, hello guys, mayad nga aga. Ay, aga. Hapon. Hapon lang gali, no? Joke lang. Ang pakiramdam ko lang after kang gift giving, siguro, syempre, tanan kita sadya after gift giving, I mean, mga natugroan kita nga mga pumuluyo sa Barangay Guiha, Minalinan kag Paliwan. Kag ako, personally, kon nasadyahan ako, wara gid ako ti mahambal. Ay, sa sobra ako nasadya. Kag amo lang da, basta sadya lang. Kag Merry Christmas sa tanan. For me naman, no, it is really happy. Kag kanami gid gali sang mabatyagan mo kon nakabulig ikaw. Bisan indi man ikaw nga mismo ang nakabulig, kon may ara man nga naging parte ikaw kon paano maihatag ang bulig sang iba nga tawo, daw pareho lang man nga nagbulig ikaw. Didto ko na-notice nga bisan ano gali kapigado diri sa banwa kang Bugasong, bisan ano, bisan sa diin man nga pungsod sa Pilipinas, bisan diin man nga lugar, no, kon nagabuligay naman gali, nagaraku, nagaraku ang mga bulig, kag ang bulig nga to, bisan ano kagamay, kon raku nga nagaraku ang nagatugro kang bulig, nagadamo nga nagadamo, kag na-spread out, kag nahatag gid man sa mga natungdan. Ti, daw kanami lang gid, kag hope ko man tani gid nga sa sunod pa gid nga indi lang kami mag-focus sa tatlo lang man ka barangay, which is the Barangay Guiha, Paliwan, kag Jinalinan, kundi ma-focus namon tani, no, ang mas nagakinahanglan gid, especially man didto sa nabukid man nga parte kang Bugasong, no. We are so very happy nga ti sa advocacy kang radyo, we know nga ti 12 years run subong ang Regalo Mula sa Puso ngayong Pasko. Daw kanami lang, kay ti napadayon ang amo dya nga adbokasiya, imaw man sa paghimakas kang amon nga station manager, kag halin man sang iba man nga mga DJ sang una. So, we are so very happy nga ti, bisan sa gamay, nakabulig man. Bisan sa gamay, nakahatag man kami sang yukom sa mga nasalanta, especially tanan, man-an man namon nga ti tanan-tanan man kami naano kang bagyo, pero mas nami kag makita nga nagayuhom man sila kag nagapasalamat. Kag daw kanami nga mahambal sila nga, "Merry Christmas," daw kanami bala sa pamatyagan. Correct. Ano, Merry Christmas gali sa lahat. Ayan. I am very happy naman talaga sa nangyari. Kahit nga, di ba, kasi miss na miss ko na ang Hot FM, sa totoo lang. Tagal na. But then, ayun nga, ngayon, natupad na natupad, parang ano lang yun, wish lang. Hindi, kasama na rin sa wish yun na makapagbigay ka ng tulong, di ba, sa iba. Nakakatuwang isipin, ayan. At sa pakiramdam naman talaga, so, parang ano, parang fulfilled ka rin naman, di ba? Ayan. Kaya yun, very thankful nga rin sa lahat din ng nag-sponsor. Ayun, maraming maraming salamat. Sana may Regalo Mula sa Puso 2014 ulit. Ayun. So, kami gid diri sa Hot FM Bugasong 102.9, nagapasalamat gid, no, sa tanan nga nagbulig, kag sa tanan man nga bisan gamay may nakabulig man, kag sa tanan-tanan gid nga, pati man sa abroad, nagapasalamat man kami. Kabay pa nga padayon ninyo ang pagbulig, ang paghatag sa inyo bulig diri sa 102.9 Hot FM. Kag mapadayon pa gid namon ang adbokasiya para sa mga taga-Bugasong, kag kon kaluy-an, indi lang para diri sa mga taga-Bugasong, kundi sa iban man nga mga lugar. Madamo gid nga salamat kag Merry Christmas sa inyo nga tanan. Salamat gid sa suporta kang tanan. Ayhan nga dya magapabilin nga kabahin kang amon tuigan nga pagpanirbihan sa kahanginan. Kabay nga sa masunod nga tuig, ang dyang magamay nga istasyon makaangkon kang suporta kang mga indibidwal nga katawhan ukon organisasyon. Sa liwan, sa mga katawhan sa likod kang amon kadarag-an, ilabi na gid ang Novena Filipino Community of Singapore and Friends, Architect Ray Tatoy and Mrs. Emmy Vicente Tatoy of Singapore, duro-duro gid nga salamat, malipayon nga Paskwa, kag mahamungayaon nga bag-ong tuig.